Kopi, kopi, kopi mah, kopi. Hah? Kopi. Tapi ndak ado pitih deh, ka bali kopi ka. Kopi, kopi mah. Ndak ado doh kopi tu. Ma kopi leh ka. Tangku se lah lapua nak bakopi-kopi je tadi dah. Ang lah bara tahun jadi anak buah den? Tapi lah 4 tahun. 4 tahun, iyo, lah bisa berarti nah. Iyolah. Tu. Pai mintak uang lapak ke nah. Ka sia deh? Urang mangaleh nan tu lah, sandiri. Ah, deh lah. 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 Mintak. Ado. Bara, mintak se bara nan katuju? 5.000 kini. 5.000 kini. Yo. Dah. Kecek naiak deh. Deh. Naiak. Deh. Pailah. Pek lah. Tajam lah kah? Oh, ko patuik dikilia. Tak tajam lah nah. Nan ilang tu. Suai. Tingkili pisau dalam muka ni. Mak pajarin tibo dah. Wah, tu, alun angek aia kau lai, Mak. Eh, minyak kau. Alah, tu nan lah bagoreng kan lah, duo sudah dah. Indak, nan pacah talua lah jua balai wak alun lai. Alun lai dah, ampak kosong kotak lu, ah, barisi lai dah, ha. Angek jo goreng kau lu, Sa. Tapi baru masak santa lu dah. Bara buah goreng kau dah, ye? Ah, tadi 25, nan lah babuek pagi tadi 25 lu, nah. 25. Kok 24 ah? Nyo ti 25, baa kok sampai 34? 24. Baa kok 24? Itu lah kau, cek 23 aku ah. Aku 22, kau tambah duo. Alun ado urang mambalai lah, lah susuk sanyo. Bibia den tu masiak gigi den kau. Bibia udah masiak, langan baju dah baminyak tu ah, ndak basuruah godok den. Eh. Yo den mangicok dek. Kicok mintak salelok, bayia beko nah dah, alun pacah talua lai dah. Eh, beko den cari karaton lalu den jua ka den bayia sado ka. Gedeh. Den traktir lah kau bali godok. Eh, tingga panja stik lu ah. Ndak tu ndak laku galeh awak beko. Yo laki kau mintak godok ciek bapanja lah. Kok nan perai laki cuk dah. Kok ciko taruih nak muah dah, jo ka dibalai bareh untuak anak beko kah. Selero awak selo. Laki kau den. Susah den dek kau. Lai laki den pun kanjuan nan perai taruih nak muah den eh. Assalamualaikum. Engko gaek ko lah kalau ndak nan perai lah kah. Ah. Baru tibo lah perai-perai kau betul. Ah, agiahlah kawan ko, tu duduak aja. Lai tu duduak nah. Yo, angkak jauah dari bini dia duduak setiak. Ah, taserak lah kualek kan, mau popo kamari ah. Lagak itu dia minyak angek agar. Kopi karek tu. Kopi. Ayolah, sakali kopi nan tadi tu, keluar lai. Angkau godok lah, Tan? Iyo, godok lah. Yo, godok ah, godok ah, makanlah, pokok ndak ado tulang, Niang. Wah. Kopi tu dah. Angkau gak bakalain lah tu. Iyo, nyo balai. Udah perai se taruih tu, yo, saparampek galeh. Godok dah lah, makan lah tigo. Godok ah, tu. Godok pisang. Putiah mah. Ah, baisi nago dalam nah. Makanlah. Makanlah, kopi dulu. Tu kau makan, eh, tuang deh. Aduh. Kau dak naik tuang bayi, yang. Ah, gadang sungkek utang ni, bagak lai. Eh, lagak panggaman ni, yang. Panggaman, bah. Acuak ni kajo-kajo ni, paja-paja ada yang kau, apa ni kan? Takut aku, eh. Awak lah rekoh, tungkek gadang, barek lah baban. Tu namo baban barek saguluang batu, bajalan di pamatang licin, Sutan Buana. Balai wak, ah, lamah lah, jubo lah gaek lah, bitu lah, mesik kadek dah. Pulang dak alun ni bawa dah. Kok caliak ka bantuak, iyo, pasti dalam lasuah tu yang gadang ko, ah. Kok gadang iko ka mandambin nak urang, patah nak urang dia ngah. Iyo lah, gaek ni, gaek-gaek je lai. Ragu den ka patah nak urang lai ngah. Iko se umua pingsan gaek dek ambo tungkek dang ko ngah. Angok se lakek salasa nah, kan. Bara godang eso? 1.000. Maha, eh. Maha bara, cubolah balai pisang, balai tapuang, balai minyak ah. Jadi ketek-ketek ko duo 50 ngah. Ndak, ndak. Inilah jadi angku urang ah, maco je 50 lai. Ini zaman ambai nah. Godok eh putiah-putiah mah ado godok putiah ah. Putiah bah, pancaliak nan tu lah putiah ndak barang urang cik matuang ndak. Iyo, putiah mo nah. Iko lah anguih-anguih cik bini den goreng den nyo. Nah, iyo, sago lah, Pak. Ah, minum lah, tapi ang bayia lah. Tu manga pacah tadah bini den lah. Iyo, iyo lah gaek nonton ha. Ha. Kuduak bini dah makan dari gandak. Etong lanjut dah. Eh, etong salah kau. Wak den nak mancari karaton lah, sabanta lo ngah. Hah? Ado mancari karaton. Hah? Yo, kama den cari begitu, ndak usah nalah deh, cari jirang lu julo kajuang. Laso. Hah? Etong salah kau. Caliaklah, Sutan ko juo pancilok godok siang ha. Oh, ndak nampak duda barang makan lo. Tunggu lah, tunggu minyak. Nyo lengah-lengah sajo tadi. Tu nyo ngelak bibia. Tunggu minyak lah. Yo, kau etong lah godok tadi kan. Dah, dah. Ado caliak lah duit cek lo. Pakai dah lah ya. Ayo. Dah elok dah dah. Deh. Ang sekadar makan godok minum kopi sajo deh. Jan makan lah bini den ko. Ndak lah ni urang gek geroh dah. So. Alai. Bara lanjuik, so? Ai, Sutan. Kopi satangah. 3.000. Ah, aku dah baliak deh. Baliak baa den kecek ka laki den, surang laki den, sayo makan godok mareh-mareh den. Lun pacah talua lai dah. Lun dah makan dah. Tu kopi nan manonoh dah. Ndak dapek baliak liak, den dapek cari urang dulu-dulu lo. Iyo bana lah baliak liak. Deh. Baliak liak, Tan. Deh. Pado den garigoi lah ka rumah dah ko, Tan. Lewat pacah talua lai. Eh, tek, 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 tek. Ah, ga? Uang keamanan, uang keamanan. Uang keamanan baa lah, cek ang ka den manggaleh di rumah den, uang keamanan baa lah, ga? Uang keamanan lah, cek bos den. Belum babayia dia dah. Tu makan se godok den, ga? Itu mancibur lah, lamak tu, cek jak. Hah? Ma bos ang tu, ga? Oh, dari lu. Yo, ma uang keamanannyo? Ado, dulu pacah talua, dulu pek pitih dah. Ya, kini cek bos den. Ndak ado dah pitih. Nambun-nambun bos den lah. Eh, malah buang bos ang dah. Eh, tenang, tek, sudah. Uang ni enggak, tu dah. Gitu aja. Eh, urang sembok lah, godok dah cek lai. Keamanan, keamanan lah, cek nyo awak, ngaleh di rumah awak, keamanan lah, cek nyo. Eh, lamo paja lah itak nah. Lah 4 taun karajo kuluk lai. Kau dapek lah. Eh, tok gatok ka mano paja? Ah, bos. Iko nan dapek nyo, bos, ah. Ha. Ha. Woi, bos. Hei, iko nan dapek nyo. Ha. Ha, ha, makan dulu. Iko yo tu. Iko untuak den. Wah. Pitih, pitih, ma, pitih. Ndak ado nyo agiah tu. Iko nyo agiah nyo. Pun bos ang lah, cek nyo. Ba? Ndak takuik dek bos ang deh, cek nyo. Ba nyo? Pun lah bos ang tu, cek nyo. Ndak nak takuik jo bos ang deh, cek nyo. Tu, cek nyo. Den suruah den? Iyo. Nyo lah nyak nyompin, nyak nyompin je dek urang tu. Bara mintak tadi? 5.000. Ndak 2.000 lah, 5.000. Yo lah, 5.000 den mintak tadi. 5.000? Yo. Bagus. Yo. Dia suruah bos sinan lah. Ya, dia liek bos ang karajo ah. Lah 4 taun karajo nan ngangak yang lain. Nak mu ni makin dia. Lagi. Ha. Elok, bos. Oh, buat tungkek ni, Kak So. Ha, kamari lah, Liak. Tungkek tingga. Ma, baratan, deh. Ah, kon. Elok atau sungkuah, senang, kah? Adeh. Lah baliak laki kau, dai? Alun lai, laki den pai bakureh mah, capek lah baliak nah. Punyo bos ah, nak mah bayia, bos. Kau kopi ni, Sa? Iyo. Ang mangaja kamari lai. Bara urang cak ah? 1.000. Hah? 1.000. Maha lai. Maha bara kah? 1.000 cak nah. Hah? Nampak ko? Lai nampak. Preman. Maha lai. Motong ah. 1.000. Motong. Ah, magak bos den deh. Lapak, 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 bayia, eh. Yo. 5.000. Ndak alun ado dapek pitih deh, deh. Eh, hei. Nampak ko? Bayia. Alun dapek pitih deh, deh. Palinan. Ah, cubo-cubo ka pandai nah, siko yo. Ang, ang mako. Nyak angek. Ang mako. Ha. Ko. Ha. Minyak angek tu nah. Ha. Minyak angek. Minyak. Minyak angek goreng godok nah. Iyo. Ang di pisau ndak talua, engkol. Ondeh. Ha. Ondeh, babayu. Parang. Parang, ha. Ha. Yo. Ini apa? Kalua jamban nah. Ha. Yo, jamban ko aku kalua. Pulang, lai. Oi, oi, oi. Jakuang pai. Oi. Oi, bikuik lah nyadik tu. Bawa sang niak. Bai lanjuang. Ha. Jadi preman ang bai lanjuang. Ado ah kalian tu urang-urang. Ado ah tu. Oh, apo dah? Onyo mintak pitih lapak, ceknyo. Oh, pitih ko? Indak. Oh, awak manggaleh di rumah awak, mintak pitih mambayia manggaleh. Ah, tu? Mujua lah ado sutang gua. Apa? Awak ndak ado ka panden ko? Inyo caliak-caliak ka panden. Inyo dabih-dabih badannyo pisau, inyo catuik-catuik. Yo. Ha. Ah, den kecek ka inyo, den caliak den ciek dah ka inyo, den ambiak minyak angek ko, den basuah muko den. Ha. Pancui jambalan sarawa ciek tu, pancui sarawanyo. Ah, jadi ang caliak-caliak ka panden ka bini den. Ang dak talok muko ang di minyak. Ang dak talok di pisau. Lah, awak ka lakang tu santa. Bialah. Tu manga ambo kadai? Oh, kuluk urang gaek ah. Urang ka jamban ambo kadai den. Weh, kuluk. Kuluk urang gaek ngan bari lai. Kuluk. Arang, lai jaleh tadi, Yang. Ah, agak latuh, seteratik. Jamban kurang. Ya, bawa-bawa lah kami ka jamban. Ah, tu. Masih dak, masih ndak ada. Iya. Eh, nampak tu, Yang, lah kolai bini den. Ah, nampak lah tu. Nyangek, nona. Nyangek. Nyak. Nyangek, an. Alun cebok acang lah nak. Ah, Ustaz. Jan maraso hebat nan urang surang di siko. Ingek, di ateh langik ado langik. So. Ada. Tolong duduak ciek. Tu ah. Yo tolong ah, capek kamari ah. Ko, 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 ko. Ah, bakipeh ada. Angek minyak kau tu. Lai nak mancigok urang deh. Indak. Lai nak ado nyo dah cigok-cigok lah ka pandai nyo, lai nak ado lai mau ciek cigok lah ka urang. Masak yo so. Ah, godok kan lindong kalian nak. Aduh, ni. Bang makan ni godok bini bengko, ah. Eh, ade. Ndak itu, Dang. Dia dah ikut tu deh. Honda. Honda. Ndak, ah, lu, den, lu, baik. Apa mah? Coba lu, baik. Dia dulu. Eh, Dang, Dang. Kan nanti sini, ya, lu. Tu dia. Uang apak dia, mah? Alun ado dapek pitih lai dah. 5.000. Alun ado dapek pitih lai dah. Apa dia? Apa dia? Ah, cubo-cubo ka pandai nah, si koyok. Kali empat podang, anak cubo tahu dia lah. Itu galak ah. Balik. Oh, cubo-cubo ka pandai nah, si koyok. Kuah nak muah jang lah. Ha? Kuah nak muah kah? Nyak. Parah. Di ateh langik masuak dalam langik, dang. Yo, dah, dah, dah. Itu kapandaian urang surang lu nyo. Sok hebat. Ndak mangarati urang surang. Di ateh langik ko ado langik namonyo. Eleh, dang. Di ateh langik ado langik. So. Ha? Tolong dis kacik tu, siap ah. Tu ada. Yo, buah salah kamari. Wah. Nampak dah, nampak dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima tu, Cung, ngecek, Cung. Oke. Nah, kapado dunsanak kasadonyo, kami dari grup Slimado, ako adolah sakadar hiburan untuak kito basamo, untuak paibu-ibu dunsanak nan di kampuang, di rantau, nan di lua nagari, baiak lua nagari Koto Lalang, kok di lua sajolah, sadonyo lah kalua lah, itu gitu, ha. Di subarang Sungai Darah. Nah, Sungai Darah, Sungai Darah. Ko mainan, yo? Ah, tu karah, nah. Oh, nah, pisau mainan, yo? Ah, carito ko, kok ado mau pisau ko bukan untuak ditiru, ako pisau bison, yo. Dari karah dibaka malelehnyo, nah. Jadi, kapado adiak-adiak nan manonton, ambiak sajo nan eloknyo, kok ado sakiro-kiro nan buruak, kami mohon maaf. Indak ado untuak sangajonyo, untuak maniru-niru, untuak Di ateh bakeh ko ado kodok, ah, ko contoh, ah. Kalua tatuang mah. Salima tu.